salakan. Salakan. Sumawa ka to yan. Ayan. Sige. Ayan. Sexy. Sexy. Ayan. Ayan. Sexy. Ang Miss Universe. O yan. Side pie. Okay. Kita bito mabandog kami ta. Pero na bandog ka, nagsarbing kanukan. Yan, ako. Kitain nyo. Manang, napigsa ni Manang Jotin, salsala. Kitain nyo mita, sexy. Manang Bear, Manang Cora, B, Meet, Selen. Alvinsor, tingin mo ni mamang mo. Kenes. Kita nyo mita. Nakigsasunan. Tumaba. Praise the Lord. Thank you, Lord. Masigla ng aking kapatid. Thank you so much, Lord. Bigyan mo pa siya ng kalakasan, Lord. Ganyan. Kailan mabandog kami tinisar din kanukan. Kenes. Sabi kan 2 minutes ya tan. Kalabitan. Bandog ka, sagtugaw kan. Okay na ba? Bandog ka? Ampay. Ampay ko na bandog. Exercise na yata. Ayan. Ayan. Okay. Ampay ko na bandog. Kitain nyo, di Manang Doti. Masaya sunan. Kitain nyo kita nyo. Abay, kilikili. Ayan, kasi exercise na ta. Ayan. Yun. Ayan. Talikod. And then, ayan. Sumangon ito. Round. Ayan. Ayan. Kitain nyo nito sana. Okay. Agismal ka. Paano kasta? Paano kasta? Kasta. Padi kasta. Kasta. Iwar mo yung iniwat mo. Ayan. Ayan. Kasta. Kasta. Ayan. Kasta. Katawa ka kita. Katawa ka. Pero masaya din. Makakita king ka. Aston lang.